Bonjour mon frère, ma sœur, que la paix de Dieu vienne reposer sur ton cœur dès les premières secondes de ce matin nouveau, que son souffle te fortifie et que sa lumière illumine ce que tes yeux n'arrivaient plus à voir, car tu ne t'es pas réveillé par hasard aujourd'hui. Tu t'es réveillé pour recevoir une visite divine. Tu n'as peut-être pas toute la force dont tu aurais voulu disposer pour commencer cette journée, mais tu as Dieu avec toi. Et c'est tout ce dont tu as vraiment besoin, car quand tu pries avant tout, tu invites le ciel à marcher devant toi, et tu changes le résultat de tout ce que tu vas vivre. Peut-être qu'en ouvrant les yeux, tu as senti ce même poids que tu portais hier, ces pensées qui n'arrêtent pas, ces inquiétudes qui se chamaillent dans ton esprit. Mais Dieu te dit de respirer, car il s'apprête à prendre le contrôle dans les domaines où toi tu n'en peux plus. Tu es venu ici parce que tu sais que tes forces ne suffisent pas. Tu es venu ici parce que ton âme reconnaît qu'elle a besoin de s'appuyer sur un rocher éternel. Et ce matin, Dieu se lève spécialement pour toi. Il y a une raison profonde pour laquelle cette prière t'a trouvé aujourd'hui. Et cette raison, c'est que Dieu t'aime trop pour te laisser commencer ce jour, dans la peur ou le doute, car il t'a choisi avant même que tu saches comment dire son nom, et il a écrit ta journée avant que tu n'ouvres les yeux. Tu as peut-être l'impression d'être seul dans ce que tu traverses, mais écoute bien, tu es accompagné d'une force que l'ennemi ne pourra jamais mesurer, car Dieu n'est jamais loin, même dans les saisons où ton cœur se demande pourquoi le ciel semble silencieux. Et si ce silence n'était pas l'absence de Dieu, mais une invitation à lui faire confiance d'une manière plus profonde encore, une confiance qui ne dépend pas de ce que tu ressens, mais de ce qu'il a promis. Aujourd'hui, tu vas te lever non pas parce que tu en as la capacité humaine, mais parce que la grâce de Dieu te porte avec une puissance que tu n'imagines même pas encore. La parole de Dieu dans Ésaïe 41 résonne aujourd'hui pour toi comme un baume sur tes blessures, comme un cri du ciel disant « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens par ma droite triomphante. » Ésaïe 41, 10. Ce verset n'est pas une simple citation à lire puis oublier. Il est une déclaration de victoire déposée dans ta vie dès ce matin. Une promesse vivante qui dit que tu ne te lèves pas seul, que le regard du Père est déjà posé sur ce jour qui t'attend. Chaque mot de ce verset porte ton prénom et s'adresse à tes plus grandes angoisses. Il vient écraser les mensonges qui te disent que tu vas tomber. Il vient détruire les voix intérieures qui voudraient que tu restes inquiet, caché, fatigué. Si Dieu dit qu'il te fortifie, qui peut encore t'affaiblir? Si Dieu dit qu'il te soutient, qui peut encore te faire chuter? Il est vrai que tu as connu des tempêtes, il est vrai que beaucoup de choses t'ont secoué, mais rappelle-toi que Jésus a calmé l'orage quand tout semblait perdu en disant simplement « Silence, tais-toi » Marc 4 à 39. Preuve que même la nature se soumet au son de sa voix. Certaines tempêtes sont venues pour te détruire, mais Dieu va les utiliser pour élever ta foi et te montrer qu'il règne aussi dans le vent et dans la vague, qu'il ne perd jamais le contrôle. Même quand toi tu perds tes repères, tu penses que tu vas couler alors que Dieu voit déjà la rive que tu vas atteindre. Tu crois que tu es au bord de la rupture alors que lui voit déjà ta restauration parfaite. Laisse Jésus parler à la tempête qui hurle dans ton esprit. Laisse-le réduire au silence ce qui voulait faire taire ton courage. Tu te souviens peut-être aussi du serviteur d'Élisée, pris de panique en voyant une armée ennemie encercler la ville. 2 Rois 6, 17. Mais quand Dieu a ouvert ses yeux spirituels, il a découvert que des chars de feu les entouraient et que le ciel était beaucoup plus nombreux que l'ennemi. Ce matin, Dieu veut aussi ouvrir tes yeux sur la réalité invisible mais réelle. Tu es entouré, tu es protégé, tu es surveillé par un Dieu qui veille en permanence. Ce qui se passe autour de toi n'est pas ce qui décide de ton destin. C'est ce que Dieu a placé au-dessus de toi qui détermine tout. Tu n'es pas encerclé par le danger, tu es entouré de la présence divine, et rien ne franchit son autorité sans sa permission.
C'est pour cela que cette prière du matin ne sera pas un simple rituel, mais une arme spirituelle qui va libérer des portes, briser des chaînes et te repositionner exactement là où Dieu veut que tu sois. Elle va faire taire les voix du doute, réduire à néant les accusations et réveiller en toi la flamme que l'ennemi croyait éteinte. Elle va remettre ton âme dans la vérité. Tu n'es pas abandonné, tu n'es pas oublié, tu es porté parce que Dieu veut te bénir jusqu'au bout. Ne quitte surtout pas cette prière, car une parole prophétique précieuse et ciblée tirée d'Ésaïe 41 t'attend la toute fin, une bénédiction pour ton cœur et ta journée entière. Merci Seigneur pour le souffle de vie que tu déposes encore en moi aujourd'hui. Merci pour cette chance unique et nouvelle de recommencer, de guérir, de grandir et de marcher avec toi de façon plus profonde. Même si mes yeux ne voient pas encore de changement visible, je choisis de croire que cela bouge déjà dans l'invisible, car tu agis avant même que je m'en rende compte. Je reconnais que ma vie ne tient pas grâce à mes capacités ou mes plans, mais grâce à ton amour et ta fidélité qui ne faillissent jamais. Je dépose devant toi tout ce que je suis, avec mes forces comme mes faiblesses, car je sais que tu prends soin de chaque détail. Je te remets mes pensées, Seigneur, mes raisonnements complexes, mes inquiétudes qui tournent en boucle, mes attentes qui me fatiguent, mes conclusions précipitées qui me volent la paix. Réoriente mon esprit vers la lumière. Rappelle-moi que tu as déjà pris soin de demain, que je n'ai pas à m'écrouler sous le poids de l'incertain. Que mes pensées aujourd'hui ne soient plus un terrain de combat, mais un sanctuaire rempli de ta présence et de ta vérité. Je refuse de croire les mensonges qui me disent que rien ne changera, et je m'attache à ta parole qui me garantit que tu es avec moi dans chaque saison. Je te remets mon cœur, avec ses blessures, ses fissures, ses cicatrices encore sensibles, tous ces éléments que je cache aux autres mais que tu connais parfaitement. Guéris ce qui m'empêche d'aimer normalement, restaure ce qui a été cassé par les paroles et les trahisons, libère ce qui est encore prisonnier de la peur. Je sais que tu n'enlèves jamais quelque chose sans le remplacer par quelque chose de bien meilleur, et je choisis aujourd'hui de m'ouvrir à cette restauration que tu veux opérer. Je te remets mon âme fatiguée qui cherche le repos, mon âme qui s'essouffle après des combats trop longs, mon âme qui a parfois l'impression de lutter seule dans le noir. Mets en moi une paix que le monde ne peut pas offrir, remplis l'espace vide par ta force, redresse ce qui s'écroule lentement à l'intérieur de moi. Que chaque souffle devienne une preuve que tu es vivant en moi, que je suis sous ton regard et que rien ne peut m'enlever de ta main puissante. Je t'invite dans mes pas aujourd'hui, dirige-moi dans mes déplacements, dans mes rencontres, dans mes choix même les plus simples, et empêche-moi de marcher vers ce qui m'éloigne de toi. Si une porte n'est pas de toi, ferme-la clairement, même si elle me tente, même si elle semble logique, car je préfère une porte fermée par ta main, plutôt qu'un chemin ouvert par le mensonge. Et si une opportunité vient de toi, donne-moi le courage et la foi de la saisir sans trembler, sans reculer, car tu m'appelles à avancer, pas à reculer. Seigneur, je remets aussi ma famille entre tes mains, ceux que j'aime mais que je ne peux pas protéger 24 heures sur 24. Ceux pour qui je m'inquiète parfois en silence. Couvre-les de ta paix, de ta santé, de ta direction, que ton amour circule au milieu de nous et que la discorde, la maladie ou la division restent loin de nos maisons. Que chacun d'eux sente ta présence, même s'ils n'osent pas encore le dire, et attire-les plus près de toi. Je te confie aussi mes finances, mes responsabilités, mes charges, tout ce qui me met parfois la pression quand je me lève le matin avec des comptes à gérer et des décisions à prendre. Tu es le Dieu qui pourvoit, celui qui ouvre des portes sans que personne ne puisse les fermer, celui qui apporte la solution là où il n'y avait que le manque. Apprends-moi à ne jamais m'attacher aux ressources plus qu'à la source et à rester fidèle, généreux, aligné à ta volonté. Je proclame avec foi que je suis plus que vainqueur, comme tu le déclares dans ta parole. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Romains 8, 31. Et je choisis de marcher avec l'assurance de celui qui sait que le ciel combat pour lui. Je refuse la peur, je refuse la honte, je refuse la défaite, car rien ne peut vaincre celui que Dieu soutient par sa main triomphante. Tes promesses sont mon armure, ta parole est mon épée. Ton amour est mon moteur.
Maintenant, je prends un instant pour respirer, pour laisser cette paix que tu promets dans Jean 14, 27, couler en moi comme une chaleur douce qui apaise tout ce qui s'agite. Je laisse le silence parler, je laisse ton esprit me rappeler que tu es là, que je n'ai jamais été seul, que je ne le serai jamais. Dans ce calme, je sens déjà tes mains enlever la lourdeur. Je sens ton regard me redonner de la valeur. Je sens ton amour écraser la peur. Et même si je n'ai pas toutes les réponses, je choisis d'obéir comme Abraham qui partit sans savoir exactement où il allait. Jeunesse douce simplement parce qu'il savait qui l'appelait. Aujourd'hui encore, je place ma confiance dans ta voix plutôt que dans ma logique, dans ton plan plutôt que dans ma peur. Fais-moi marcher par la foi, même si le chemin semble flou, même si je ne vois pas encore le résultat. Car tu es le Dieu qui dit « Ne crains pas, car je suis avec toi ». Tu es le Dieu qui marche dans l'invisible pour rendre visibles ses miracles au moment parfait. Tu es celui qui se lève quand je n'ai plus rien pour me tenir debout. Je m'appuie sur ta parole, je m'enracine dans ta promesse, je m'abandonne à ton amour. Tu es ma force, tu es mon appui, tu es mon bouclier, et rien ne pourra changer cela. Merci Seigneur, car tu es le Dieu qui ne change pas, le Dieu qui reste fidèle même lorsque tout bouge autour de moi. Le Dieu qui maintient son alliance même quand je n'ai plus assez de force pour tenir debout. Et ce matin, encore, tu me rappelles que ta main ne s'est jamais retirée de ma vie, qu'elle n'a jamais cessé de me soutenir. Tu es celui qui veille sur moi quand je dors, celui qui me protège de ce que je ne vois pas, celui qui combat pour moi des batailles que je n'aurais jamais pu gagner seul. Tu es le Dieu qui ne lâche jamais ceux qu'il aime. Tu es la voix qui me rassure dans mes nuits les plus sombres. Tu es la lumière qui revient au petit matin pour dire que l'histoire n'est pas finie. Et en te remerciant, je me sens déjà plus léger, déjà plus courageux, déjà plus vivant. Père, je viens aujourd'hui te donner mes projets, mes ambitions, mes petites et grandes décisions, toutes ces choses qui prennent de la place dans ma tête et dans mon cœur. Car je ne veux rien construire sans toi. Tu sais ce qui mène à la victoire et ce qui mène au piège. Tu sais ce qui paraît beau, mais détruit à l'intérieur. Tu sais ce qui semble insignifiant, mais portera un fruit éternel. Alors prends le contrôle et place-moi uniquement sur les chemins qui ont ton approbation. Que ma journée porte la trace de ton intervention, que mon travail révèle ton excellence, que mes pas soient les pas d'un enfant conduit par son père. Je renonce à la précipitation qui m'épuise, à l'impatience qui me trouble, au choix motivé par la peur plutôt que par la foi. Je veux apprendre à marcher main dans la main avec toi, à dépendre de ta sagesse plutôt que de mes conclusions rapides. À m'arrêter quand ton esprit me dit d'attendre, à bouger quand tu me dis d'avancer. Tu es mon GPS divin, celui qui sait le bon moment, la bonne rencontre, la bonne porte, et je te fais confiance même quand la logique voudrait que je m'inquiète. Si tu fermes une porte aujourd'hui, c'est pour en ouvrir une meilleure demain. Si tu retires une personne de ma vie, c'est parce que tu en prépares une qui me rapprochera de ton plan. Je refuse dès maintenant de discuter tes choix. Je choisis d'écouter, d'obéir, de me soumettre avec amour à ta volonté qui est toujours parfaite. Seigneur, je te présente mes émotions, ces montagnes russes intérieures qui me font parfois croire que je suis instable, alors qu'en vérité je suis juste humain et j'ai besoin de toi à chaque seconde. Apaise en moi les tempêtes mentales, renverse les raisonnements qui nourrissent la peur, arrache les racines du découragement, coupe les liens qui me rattachent encore à des blessures anciennes. Je ne veux plus commencer mes journées avec des pensées qui me tirent vers le bas. Je veux les commencer en regardant le ciel et en déclarant que tu règnes. Réapprends-moi à ressentir la paix comme un refuge et non comme une illusion. Réapprends-moi à sourire même quand rien ne va. Réapprends-moi à espérer même quand la nuit semble longue. Je sais que ce jour ne sera pas exempt d'épreuves. Mais je sais aussi que chaque épreuve est une opportunité de voir ta puissance se manifester, de voir ta fidélité me surprendre encore une fois. Quand un problème se lève, je veux que ma foi se lève plus haut encore. Quand une attaque surgit, je veux que ma louange surgisse avec encore plus de force. Quand une voix de mensonge veut s'imposer, je veux que ta vérité crie plus fort. Car tu ne me laisses jamais face au combat, sans m'équiper pour la victoire. Tu ne m'envoies jamais dans la guerre, les mains vides.
Tu ne m'appelles jamais à traverser la vallée sans marcher avec moi. Je suis équipé, armé, prêt, parce que tu es mon bouclier. Je veux te remercier aussi pour les petites grâces du quotidien que j'oublie parfois d'apprécier. Les sourires inattendus, les portes ouvertes, les protections invisibles, les signes silencieux qui disent « je suis là ». Tu fais tellement de choses que je ne vois pas, mais si mes yeux pouvaient s'ouvrir comme ceux du serviteur d'Élysée, je serais émerveillé par ce que tu déploies autour de moi. Pardonne-moi quand j'ai douté de ta présence, pardonne-moi quand j'ai cru que tu m'avais laissé seul, alors que tu étais précisément en train de me porter. Donne-moi un cœur reconnaissant, un cœur capable d'admirer chaque geste d'amour qui vient de toi, même s'il n'est pas spectaculaire sur le moment. Je te confie mes relations, Seigneur, toutes ces personnes qui font partie de ma vie, que ce soit pour une saison ou pour toujours, et je te demande de purifier mes cercles. Éloigne de moi ceux qui drainent mon énergie, ceux qui n'aiment pas réellement, ceux qui critiquent et détruisent plutôt que de bâtir, ceux qui diabolisent ce que tu veux utiliser pour me faire grandir. Envoie vers moi des personnes qui me rapprochent de toi, des alliés spirituels, des amis qui prient, des voix qui encouragent, des cœurs qui comprennent. Et si quelqu'un souffre dans son silence autour de moi, ouvre mon regard pour que je puisse soutenir au lieu de juger, relever au lieu d'ignorer, aimer au lieu de m'éloigner. Je te remets mes peurs, Seigneur, toutes celles qui me bloquent depuis trop longtemps, celles qui se sont logées dans mon esprit comme une vérité, mais qui ne sont en réalité que des mensonges de l'ennemi pour m'empêcher d'atteindre ma destinée. Je ne veux plus être esclave du « et si ça ne marche pas », du « et si je perds encore », du « et si je ne suis pas assez », car tu m'as donné un esprit de force, d'amour et de sagesse. Je prends autorité sur chaque pensée qui me dit que je ne vais pas y arriver, et je proclame que si je suis avec toi, tout devient possible. Ta présence chasse la peur, ta parole brise l'angoisse, ta lumière dissipe le doute. Je te remets aussi mes erreurs, mes regrets, mes mauvaises décisions, toutes ces choses que je porte encore comme un poids alors que tu m'as déjà pardonné, car je ne veux pas commencer mon jour en étant attaché à hier. Tu n'es pas le Dieu qui condamne, mais le Dieu qui restaure, le Dieu qui offre un nouveau départ même quand l'homme dit que tout est fini. Laisse mon cœur se libérer de ce qui n'a plus d'utilité. Laisse mon âme se détacher de ce que tu as déjà effacé. Apprends-moi à regarder vers l'avant avec paix et non vers l'arrière avec honte. Ce soir-là, tu me donneras encore le droit de recommencer. Mais aujourd'hui, tu me donnes déjà la force d'avancer. Je sais que dans certaines situations où je ne comprends rien, tu es en train de travailler dans l'ombre, alignant des choses que je ne vois pas encore, préparant des réponses qui vont arriver comme un miracle soudain. Tu n'as jamais perdu une seule bataille, jamais échoué dans une promesse, jamais abandonné un seul de tes enfants. Ta fidélité n'est pas une émotion qui change avec le temps, elle est un pilier immouvable qui soutient mon existence. Et si tu me dis aujourd'hui, je te soutiens par ma droite triomphante, je décide de te croire plus que je crois à mes inquiétudes. Aide-moi à garder mes yeux fixés sur Jésus dans chaque seconde de cette journée, même quand le bruit autour de moi voudra me distraire, même quand les problèmes chercheront à m'envahir, même quand la fatigue voudra me faire croire que je n'y arriverai pas. Que ma foi soit un phare qui ne s'éteint jamais, même quand les vagues sont hautes, car je ne marche pas par la vue, mais par la confiance en ce que tu déclares. Je ne suis pas une victime des circonstances, je suis une œuvre entre les mains du Créateur, et tu n'as pas terminé de sculpter ma vie. Je m'attends à toi aujourd'hui, Papa, que tu m'enseignes, que tu m'équipes, que tu me surprennes encore, car tu n'es pas un Dieu qui se répète, mais un Dieu créatif qui renouvelle ses merveilles chaque matin. Ouvre mes yeux aux miracles ordinaires, montre-moi ta gloire dans les petits détails. Apprends-moi à reconnaître tes empreintes divines sur chaque moment. Que ma journée devienne un témoignage vivant, même sans que je parle, même sans que j'explique, simplement par la paix que tu me donnes et la grâce qui m'accompagne. Seigneur, je veux que ma vie soit un reflet de ton amour et de ta vérité. Je veux que ma manière de vivre parle de toi-même aux personnes qui ne veulent rien entendre du ciel. Je veux être une lettre ouverte où l'on peut lire ton nom. Fais de moi un phare, un témoin, un encouragement, une lumière dans un monde qui manque tellement d'amour.
Que mon attitude, mes paroles, mes gestes soient un prolongement de ton cœur. Que ceux qui me voient ressentent un peu plus de toi. Je choisis de marcher dans ce jour, avec courage, pas parce que je suis fort, mais parce que tu me dis, ne crains rien, je suis avec toi. Je refuse les scénarios de malheur que mon esprit invente parfois. Je refuse les catastrophes anticipées que l'ennemi veut semer dans mon imagination. Je refuse le défaitisme qui voudrait me faire abandonner avant même d'avoir commencé. Je déclare la victoire avant la bataille. Je proclame la paix avant l'orage. Je choisis la foi avant même de voir le miracle. Ma confiance n'est pas dans la journée, elle est dans celui qui l'a créée. Je célèbre d'avance les bonnes nouvelles que tu vas m'envoyer, les portes qui vont s'ouvrir, les rencontres que tu vas orchestrer, les réponses qui vont me rappeler que tu m'aimes et que tu me conduis avec précision. Je ne veux plus appeler hasard ce que tu appelles providence. Je ne veux plus appeler chance ce que tu appelles grâce. Je ne veux plus appeler normal ce qui est en vérité une intervention divine. Tout ce que tu fais a un sens, et tout ce que tu fais me conduira vers la victoire. Je suis prêt à vivre cette journée autrement. Je suis prêt à voir ta main dans chaque détail. Je suis prêt à ne plus marcher sous la peur, mais sous ta paix. Et tout au long de ce jour, je veux me rappeler cette vérité incontestable. Tu me soutiens, tu me fortifies, tu es avec moi. Et parce que tu marches devant moi, aucun ennemi ne pourra me faire tomber. Seigneur, je veux vivre aujourd'hui en me souvenant que tu es mon rocher, que tu es la fondation solide qui ne bouge pas. Même quand tout autour de moi tremble, même quand les certitudes humaines s'effondrent, même quand mes émotions veulent m'emporter dans leur tourment. Je veux que chaque moment de ce jour soit ancré dans ta promesse, celle qui dit que tu me fortifies et que tu viens à mon secours, que ton bras puissant se manifeste toujours au bon moment. Je ne veux plus donner le contrôle à mes peurs, ni à mes inquiétudes. Je veux remettre le contrôle entre tes mains qui n'échouent jamais. Là où je me sens fragile, tu seras ma force. Là où je ne comprends rien, tu seras ma sagesse. Là où je suis inquiet, tu seras ma paix. Je suis dans tes mains et c'est le lieu le plus sûr de tout l'univers. Je te confie mon esprit, ce lieu secret où naissent mes décisions, où se forgent mes attitudes, où s'écrivent les réactions que j'aurai face aux événements de ce jour, car je veux qu'ils soient entièrement dirigés par ta vérité, que je ne sois pas influencé par les mensonges du monde, les opinions destructrices, les comparaisons toxiques, ou le bruit constant qui cherche à voler ma paix. Que ton Esprit Saint influence mes réflexions, oriente mon regard, purifie mes intentions au fur et à mesure que les heures passeront. Je déclare que mon esprit appartiendra toujours plus à la lumière qu'aux ténèbres, à l'espérance qu'au désespoir, à la foi qu'au doute. Et je choisis d'affirmer que ma victoire commence dans mes pensées alignées à ta parole. Seigneur, je te donne chaque conversation que je vais avoir aujourd'hui, chaque parole que je vais prononcer, chaque message que je vais écrire, chaque silence que je vais garder. Mets un garde devant mes lèvres pour que je ne blesse pas, pour que je ne maudisse pas, pour que je ne perde pas mon calme sous la pression ou l'injustice. Apprends-moi à parler avec grâce, à encourager au lieu de critiquer, à construire au lieu de détruire, à semer la paix au lieu d'ajouter au chaos. Que mes paroles soient des flèches de lumière dans des situations sombres, que mes paroles guérissent au lieu d'enfoncer, que mes paroles montrent qui est mon Dieu. Fais de ma bouche un instrument d'amour et de feu divin. Je t'offre aussi mes mains aujourd'hui, ces outils du quotidien qui peuvent faire du mal comme elles peuvent faire du bien, qui peuvent créer comme elles peuvent détruire, et je veux qu'elles travaillent pour ta gloire. Dirige-les vers ceux qui produisent du fruit, vers ceux qui bénissent, vers ceux qui relèvent ceux qui sont tombés. Donne-moi la grâce de tendre la main où d'autres se détournent, de soutenir là où d'autres jugent, d'apporter un peu de ton cœur là où il manque tant. Que mes mains portent l'empreinte de ton amour et qu'elles ne fassent rien que tu ne puisses regarder avec joie. Que chaque geste de cette journée soit une preuve que je suis ton enfant. Je te présente aussi mes pieds, Seigneur, car je veux que chaque endroit où je vais marcher soit un lieu où ta présence se manifeste, où ta paix se dépose, où ton amour s'introduit. Empêche-moi d'aller dans les lieux où ma foi pourrait s'éteindre. Empêche-moi de suivre les chemins que l'ennemi voudrait me faire emprunter pour me piéger ou m'éloigner de toi. Fais de moi un marcheur de foi
quelqu'un qui avance en confiance même quand le chemin est inconnu, même quand la visibilité est réduite, même quand la logique dit de s'arrêter. Et si je dois m'arrêter, que ce soit seulement pour mieux écouter ta voix et non pour céder à la peur. Dans chaque pas, sois ma direction et ma protection. Que l'onction du Saint-Esprit repose sur tout mon être, sur mes pensées, mes paroles, mes choix, mes actes, mes relations, mes décisions et mes réactions. Que le feu de ta présence brûle en moi plus fort que les inquiétudes. Que ta lumière chasse chaque ombre. Que ta joie remplace chaque lourdeur. Que ma façon de vivre aujourd'hui soit une louange vivante. Un témoignage silencieux mais puissant. Un parfum d'adoration qui se répand autour de moi. Que la paix qui vient d'en haut coule à travers moi vers ceux qui en ont besoin. Et que ton amour devienne le langage que je parle le plus souvent. Je refuse d'être dirigé par le passé, par les déceptions, par les traumatismes qui m'ont marqué et par les voix qui ont semé le doute en moi. Je suis une nouvelle création. Je suis en route vers une destinée que personne ne pourra voler. Je suis dans une saison où Dieu réécrit ce que l'ennemi avait tenté de détruire. Je laisse derrière moi ce qui m'a fait tomber et je choisis de ne plus regarder en arrière. Car mon avenir est plus lumineux que mes souvenirs. Tu me conduis vers un nouveau chapitre, vers de nouveaux horizons, vers une nouvelle fin. Et je veux entrer pleinement dans tout ce que tu as préparé pour moi. Quand les soucis tenteront de me voler la joie aujourd'hui, rappelle-moi que tu as déjà prévu les solutions avant même que le problème n'apparaisse. Donne-moi le réflexe de prier avant de paniquer, de te faire confiance avant de me projeter dans le pire scénario, d'espérer avant même d'être rassuré. Que ma première réaction soit une réaction de foi et non de peur. Une réaction d'assurance fondée non sur mon contrôle, mais sur ton autorité. Quand les pensées s'agitent, que ta paix me rappelle que tu règnes. Je ne marcherai plus selon mes peurs, mais selon ta promesse. Je sais que je ne mérite pas ta grâce, mais je sais que tu me l'offres chaque matin comme une preuve de ton amour infini, comme une démonstration que tu n'as pas dit ton dernier mot. Merci pour tout ce que tu as évité autour de moi, tout ce qui n'est jamais arrivé parce que tu as mis ta main pour barrer la route au danger. Merci pour chaque bataille que tu as gagnée sans que je le sache, pour chaque piège que tu m'as aidé à contourner, pour chaque larme que tu as séchée en secret. Tu es un Père qui veille, un Père qui protège, un Père qui agit avant même que l'attaque ne soit lancée. Et cela fait de moi une personne en sécurité même quand tout semble instable. Je proclame que ce jour sera sous la bannière de la victoire, sous l'étendard de Jésus, sous le regard du Dieu vivant qui a promis de tenir ma main droite et de me dire « N'aie pas peur, je t'aide ». Ésaïe 40. Je déclare que rien ne pourra m'abattre, que rien ne pourra me voler cette paix qui descend du ciel, que rien ne pourra éteindre la flamme que tu rallumes en moi. En cet instant, toute arme formée contre moi sera sans effet, toute parole de malédiction sera annulée, tout plan du mal échouera, car ton triomphe définit mon avenir et ton amour définit mon identité. Même s'il y a des zones de flou dans ma vie, même s'il y a des prières qui attendent encore une réponse, même s'il y a des portes qui n'ont pas encore été ouvertes, je décide de ne pas laisser l'attente me voler ma paix. Je veux voir l'attente comme une bénédiction, comme une préparation, comme un espace où tu solidifies mes fondations et tu purifies mes motivations. Je veux te faire confiance, même quand tu ne te précipites pas, car tu n'as jamais été en retard pour un enfant que tu soutiens. Ce que tu prépares dépasse tout ce que j'ai espéré, et je choisis d'être patient dans la foi, plutôt qu'impatient dans la paix. Quand je sentirai la fatigue frapper mon âme, rappelle-moi que tu es mon repos, que tu es mon refuge, que tu es mon oasis dans le désert le plus aride. Laisse ton Esprit Saint renouveler mes forces, remplir mon réservoir intérieur, restaurer mon enthousiasme et réveiller ma passion pour la vie que tu m'as donnée. Fais tomber l'usure, la lassitude, la résignation. Que ce jour ne soit pas un jour de survie, mais un jour de renaissance intérieure. Je veux marcher avec une énergie que seule ta grâce peut produire. Je suis prêt à aimer davantage aujourd'hui, à pardonner plus vite, à comprendre plus profondément, à servir plus volontairement, à partager plus largement. Je veux refléter Jésus dans ma manière de vivre,
dans ma manière de regarder les autres, dans ma manière de réagir au stress et aux imprévus. Je veux être un instrument de paix là où il n'y en a pas, une réponse douce dans une atmosphère de tension, une lumière même au milieu de l'ombre. Donne-moi un cœur sensible à ton esprit pour savoir quand parler et quand me taire, quand intervenir et quand me retirer. Et lorsque l'ennemi tentera de s'infiltrer par des mensonges subtils, rappelle-moi que ma foi repose sur une parole inébranlable, sur un Dieu qui ne ment pas, sur une vérité qui traverse les âges. Rien ne pourra m'éloigner de ta main triomphante, rien ne pourra me voler ma destinée divine, rien ne pourra éteindre ce que tu allumes en moi. Je suis ton enfant, protégé par ton amour, entouré de ta majesté, couvert par ta grâce. Je ne suis jamais seul, même dans mes plus grandes batailles. Je veux que chaque seconde de ce jour devienne un acte d'adoration, un hommage silencieux mais réel à ta grandeur, à ta fidélité, à ta bonté qui ne finit jamais. Que ma vie parle plus fort que mes mots, que ma paix soit visible, que ma joie soit contagieuse, que ma foi soit inspirante, que ceux qui me croiseront voient sans que je dise rien, que je suis aimé de Dieu, soutenu par Dieu, porté par Dieu. Je veux être une preuve vivante que tu existes, que tu agis, que tu relèves. Merci Seigneur, parce que tu m'apprends chaque jour un peu plus à marcher selon ta volonté. Merci parce que tu me donnes toujours une nouvelle chance. Merci parce que tu travailles encore sur mon cœur. Continue ton œuvre en moi aujourd'hui et ne me laisse pas sortir des chemins que tu as tracés pour ma vie. Affermis mes pas, dirige mes décisions, éclaire mes choix. Que ma vie entière soit une réponse d'amour à ton appel éternel. Et que tout ce que je ferai aujourd'hui te rende gloire. Seigneur, je veux te remercier parce que chaque fois que je viens devant toi, tu m'accueilles sans reproche, tu m'écoutes sans lassitude, tu me rassures sans condition et tu me rappelles que je suis aimé, même lorsque je ne me sens pas digne. Tu connais toutes les zones fragiles de ma vie. Tu sais là où j'ai peur de tomber encore. Tu vois les endroits où mon cœur tremble. Et c'est précisément là que tu me dis: ne crains rien, je t'aide. Tu ne m'aides pas à moitié, tu ne m'aides pas juste quand ça t'arrange. Tu m'aides toujours au moment exact où mes forces faiblissent. Tu es l'assurance que cette journée ne sera pas un combat perdu. Tu es la certitude que tout ce que j'affronterai devra d'abord passer par ta permission. Et si tu permets une épreuve, c'est parce qu'elle deviendra témoignage. Tu es le Dieu qui voit les intentions cachées des ennemis. Tu es le Dieu qui entend les mots que je n'entends pas. Tu es le Dieu qui intercepte les flèches que je ne perçois pas. Et tu es le Dieu qui renverse les pièges avant que je n'y tombe. Quand le mal tente de m'atteindre, tu te tiens debout comme un bouclier vivant et aucun projectile ne peut franchir ta main puissante. Tu transformes les complots en promotion, les attaques en onction, les larmes en victoire et les pertes en préparation. Ce que l'adversaire pensait utiliser pour me briser, tu vas t'en servir pour m'élever davantage. Car tu as déclaré que celui que tu soutiens ne peut être renversé par aucune force terrestre ou spirituelle. Et même si des armées se lèvent contre moi, je ne tremblerai pas. Car tu es le Seigneur des armées célestes, celui qui commande aux anges de me protéger, celui qui dresse une muraille de feu autour de ma vie. Tu me dis dans Ésaïe 41:12 que mes ennemis disparaîtront comme rien, que je les chercherai mais que je ne les trouverai plus. Preuve que les combats que je vis aujourd'hui ne définissent mon futur. Ils ne font que révéler la puissance de mon Dieu. Aucun ennemi n'a le dernier mot sur ma vie. Aucune parole négative ne pourra m'enterrer. Aucun jugement humain ne pourra annuler ce que tu as établi dans le ciel. Ma vie n'est pas entre leurs mains, elle est dans les tiennes. Et c'est pour cela que je suis en sécurité. Je déclare que tout ce qui a été fait contre moi dans l'ombre sera exposé à la lumière, que tout ce qui a été envoyé pour me voler la paix retournera à l'expéditeur, que tout ce qui a été planifié pour me nuire sera réduit à néant par ta souveraineté. Je refuse d'avoir peur de ce que tu as déjà vaincu. Je refuse de m'inquiéter de ce que tu contrôles déjà. Je refuse d'écouter ce que tu as déjà réduit au silence. C'est toi qui écris mon histoire,
et tu écris toujours des fins victorieuses, même quand la situation semble compliquée. Ta victoire est déjà scellée et je vais marcher dans ce jour avec la certitude que tu as parlé avant que l'ennemi n'agisse. Seigneur, je veux que ma foi soit plus grande que les montagnes qui se dressent devant moi. Je veux qu'elle soit plus forte que les nouvelles inquiétantes, plus solide que les défis imprévus, plus profonde que mes anciennes blessures. Fais grandir cette confiance qui affirme « Mon Dieu est là », même quand mes yeux ne voient rien encore. Fais grandir cette assurance qui proclame « La victoire est déjà en marche », même quand tout semble dans l'attente. Que ma foi soit une force invincible dans toutes les circonstances, pas seulement quand tout va bien. Je veux apprendre à vivre par la foi chaque minute de cette journée, car c'est dans la foi que je vois ta main. Je veux aussi reconnaître que tu m'appelles à être un témoin de ton amour, même au milieu de mes propres combats, même quand je ne me sens pas assez fort, même quand j'aurais préféré d'abord voir ma situation changer. Fais de moi un canal par lequel ta paix coule vers ceux qui en ont besoin. Fais de moi un miroir qui reflète ta lumière. Fais de moi un cœur qui comprend la douleur des autres, parce que tu comprends la mienne. Que ceux qui me croiseront aujourd'hui repartent avec un peu plus d'espérance. Car être béni, c'est aussi devenir une bénédiction. Seigneur, je sais que dans cette journée, il y aura des choix à faire, des paroles à gérer, des émotions à maîtriser. Mais avec toi, je peux affronter tout cela sans crainte. Tu me donnes l'esprit de sagesse et de discernement. Tu me préviens quand quelque chose n'est pas pour moi. Tu m'ouvres les yeux quand une opportunité vient réellement de ta main. Je te demande de me garder dans l'alignement parfait avec ta volonté, car c'est seulement là que la paix demeure. Je veux marcher dans la clarté et non dans la confusion. Je veux marcher dans ta volonté et non dans mes impulsions. Même si le monde veut me faire croire que je suis seul à lutter, je me souviens que ta parole dit « Je te fortifie, je t'aiderai, je te soutiendrai ». Ésaïe 41:10, et c'est suffisant pour me relever encore une fois. Quand les voix du doute veulent me paralyser, la voix du ciel me dit d'avancer. Quand la peur veut me faire reculer, ta parole me dit que ta main est sur moi. Quand l'ennemi veut me faire oublier qui je suis, tu me rappelles que je suis ton enfant et que je porte ton nom. Et si mon Dieu marche avec moi, aucune ombre n'aura le dernier mot. Je veux prendre un moment maintenant pour respirer, fermer les yeux quelques instants et laisser ta paix infiltrer tous les espaces de mon âme qui étaient encore tendus, encore nerveux, encore agités. Que ton calme divin descende comme une huile fraîche sur mon cœur, qu'il adoucisse chaque tension, qu'il nettoie chaque peur, qu'il renverse chaque inquiétude. Jean 14:27 dit que tu me donnes une paix que le monde ne peut ni offrir ni enlever, une paix supérieure aux circonstances. Alors je la reçois pleinement et je déclare que cette paix me suivra tout au long de ma journée. Aujourd'hui, je veux obéir comme Abraham, qui a marché par la foi sans savoir où il allait. Genèse 12 ans. Je veux avancer non pas derrière mes calculs, mais derrière ta voix, non pas selon ce que je vois, mais selon ce que tu as promis. L'obéissance à tes instructions me conduira toujours vers un avenir de bénédiction. Je choisis de dire oui à ta direction même quand elle dérange mon confort, car je sais que tu ne conduis jamais vers la perte, mais toujours vers la vie. Je marcherai en confiance, car tu es à mes côtés. Et maintenant, Seigneur, je te demande de parler sur ma vie, une parole fraîche, une parole qui me poussera à vivre cette journée avec foi et assurance, une parole tirée de ton cœur et inscrite dans les... Tu me dis, car je suis l'Éternel ton Dieu, qui fortifie ta main droite et qui te dit, ne crains pas, je viens à ton secours. Cette parole n'est pas pour quelqu'un d'autre, elle est pour moi aujourd'hui. Elle est pour ma situation présente. Elle est pour mon âme qui avait besoin d'être rassurée. Elle devient mon ancre, mon appui, ma certitude. Je la prends, je la garde, je la proclame.
Je crois que ce jour sera un jour de percée, un jour de grâce, un jour de changement inattendu, un jour où tu vas me montrer que tu as toujours eu un plan. Même dans ce qui semble normal, il y aura une touche du surnaturel. Même dans ce qui semble routinier, il y aura une intervention divine. Même dans ce qui semble petit, il y aura un miracle caché. Je veux vivre cette journée avec les yeux grands ouverts, prêt à reconnaître ta main partout où elle agira. Et je ne veux pas minimiser les édictions que tu vas semer dans chaque heure. Je te bénis pour ce que tu as déjà commencé. Je te bénis pour ce que tu es en train de finir. Je te bénis pour ce que tu vas encore accomplir à travers moi. Ma vie est une œuvre en développement. Ma foi est un jardin en croissance. Ma destinée est un chemin encore plus beau que je ne l'imagine. Tu fais tout pour ma protection. Tu fais tout pour ma croissance, tu fais tout pour ma victoire. Et je veux te dire merci d'avance, car je vais voir ce que mes prières ont déclenché. Alors maintenant, je proclame la bénédiction sur ma journée, sur mon cœur, sur ma maison, sur ma famille, sur mon travail et sur toute personne que je vais rencontrer. Que ta faveur m'accompagne, que ta lumière me précède, que ta paix me garde, que ta joie m'inonde, que tes anges m'entourent, que ton regard me guide, que ta main me protège. Je marche dans ce jour avec la certitude absolue que tu es avec moi. Et si tu es avec moi, qui pourrait être contre moi? Je crois que je sortirai de cette journée plus fort, plus reconnaissant, plus confiant, plus conscient que jamais que tu es mon Dieu fidèle. Je crois qu'à la fin de ce jour, j'aurai des raisons de célébrer ta bonté, de témoigner de ta grandeur et de dire encore une fois, Dieu était là dans chaque détail. Datadjaï. Je crois que ta victoire se manifestera dans ce que je vis et que ton plan l'emportera toujours sur mes peurs. Je suis entre tes mains. Et cela suffit. C'est avec foi que je commence cette journée, c'est avec espérance que je me lève, c'est avec confiance que j'avance, c'est avec amour que je respire, et c'est avec assurance que je proclame que tu es mon Dieu, aujourd'hui, demain et toujours. Tu m'as dit, ne crains rien, alors je n'ai plus peur. Tu m'as dit, je t'aide, alors je suis rempli de force. Tu m'as dit, je te soutiens, alors je sais que je ne tomberai pas. Je marche avec toi et c'est la plus belle des garanties. Merci Seigneur pour ta présence. Merci pour ta voix. Merci pour ta paix. Merci pour ton soutien. Merci pour ta fidélité inébranlable. À toi soit la gloire pour cette journée que je m'apprête à vivre et où ton nom sera élevé. Je te bénis, je t'adore, je t'appartiens et je crois que tu fais toutes choses belles en son temps.